Bugün biz İlyas Qayada Via Ferratağa keldik. Marlen bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. İşte ekimiz ana anda çıqacaq olamız, qısmet olsa. Köpek de bizim artımızdan kite. Yerli köpek ğaliba. Bugün öyle bir tınç saba, yahşı. Deñiz de sakin. Ana o yer Batiliman deyler. Bir köpek peşimizde. E, oppa. Köpegiñ strahovkası yoq. Tutmay. Tırnaqların tutmay. No. Teke kibi yürmege istey qayalarda, amma pancaları tutmay. Qoba. Bizi de bu yerden keçerler. Arzınen tepegece çıqtıq. Anda tepede soñ bir razvilka bar. Öyle tik qayanıñ boyunca mümkün çıqmağa mümkün, qaytmağa aşağı. Böyle baqan adamlarğa selâmlar olsun. Köpek endi mında qalacaq ğaliba. Devam etmek olmaz. Lekin bir. Böyle yerler. Biraz duman tüşe etrafqa. Dereniñ arasında ana böyle yolumız tepege kite, böyle merdiven. Bu yolun şimdi keçken qısımı bu orta ağırlıq. Bu endi yengil degil ve pek ağır da degil. Kerçek aytsam, Marlen beyge suqlanam bugün. O bugün birinci kere mında. Men birinci kere kelgende duyğularım meni taşıp toldurğanlar. Pek acayip yer, pek acayip manzaralar. Baqıñız, bu Batiliman, onıñ artında Balaqlava. Duman tüşe, ava, etraf dumanlana biraz. Pek yahşı kün bugün, sıcaq degil, suvuq da degil, yel yoq. Küneş qızdırmay. Saba erte biz çıqtıq. Adamlar da yoq mında daa, bazar künü olsa da. Mına böyle künler içün yaşamaq isteysiñ. Ne acayip Vatanımız bar, dostlar. Dünyanıñ cenneti. Bulutlar aşadan endi tepege köterile. Barım dünya. Barım dünya, amma yaptılar. E, bu yapqan adamlar sağ olsun. E, iş çoq yaptılar. Men deyim, Marlen beyge suqlanam. Bugün birinci kere, birinci kere eñ meraqlı. Soñ Pek meraqlı. Nevbetteki kere kelseñ, endi öyle duyğular olmay. Hayalar isteyim, çoqça haya isteyim. Şimdi haya olacaq, toqta. Dağlarğa iç toyıp olamayım. Barasıñ bazar künü, boldurasıñ, qaytasıñ, deysiñ, e, mına, maña endi çoqqa yeter. Soñ salı künü, çarşenbe künü endi başlaysıñ tüşünmege, ne yerge bu, bu aftada baracam. Biz endi yolnıñ qara qısımına çıqtıq. Qırmızı qısım bitti. Endi qara parçası başlandı. Mında endi merdiven yoq, doğru qayağa ketemiz. Mına kameranı doğru qoysam, köresiz nasıl tepege qaya kete. Selâm aleyküm! Evde oturğan adamlarğa. Siz mına sıcaq-sıcaq töşekte yatqanda biz mında çekişemiz. Ana böyle. Çekişemiz, Qırım dülberligine baqıp. Zevqlanıp çekişemiz. Meraqlı mında. Eñ yahşı yer başlana ğaliba. Zarâdka. O, Allağa şükür, bu yerge de kelip çıqtıq. Sen belledin, biz bir afta dağlarğa bardıq. Biz, biz bugün bu kezinti edi. Raatlıq edi. Bunda çalışmaya kerek. Mına bu ağır, ağır yer. Ağır yer. Mında basamaqlar yoq. Qızlar, babañız bugün qaraman. Ana ne yerge çıqtı. Yazıq ki, bulutlar içün etraf körünmey. Az suratlanayım. Men bile uzanıp keçtim. Uzanıp keçtiñ? Mülkün ana o qayağa ilişip keçmege, amma qoluñ taysa, havflı. Ana. Var mı dünya? Qayalar isteyim, çoqça qaya isteyim. Çoqça qaya isteyim. Kelecek sefer sımarışlarda mıqayt ol. Kerçek. Ne bermegen Alla. Biznen bu yerden kelgen edik, o taraftan. Ana o qayanıñ etegine barıp qayttıq. Bati degeni teren, yunan tilinden, glubokiy zaliv, Bati liman. Daça da mından körüne, bulutlarnıñ artında şimdi, amma mından körüne. Büyük bir daça. Mında küzde pek güzel. Ana bütün orman çeşit türlü tüslerge boyalana. Mında türlü-türlü terekler öse. Yapraqları ateş kibi.